Riri tigarete mieri minini mbere ya githurano kinene gutabanio mweri-ini wa kanana mwaka uyu. Ciama itiganite cia kiuteti ni ithiite na mbere na mehariria ma githurano na njira itiganite ari itanya-ini ria kugia na mweke mwega wa gukahotana iturwa ngurani cia utongoria githurano-ini kinene. Ambunge a kiama kia Jubilee nimambiriirie mihang'o ya kwarahura kiama giki kaunti-ini ya Nyeri, kuria mandikithirie amemba eru na kuhurira ndebe kiama giki kuri muingi makihinyiriria ni mehariirie gukarugamia ahuraniri iturwa ngurani guothe bururi-ini hindi ya githurano. Ona andu ana guku rugongo ri no marathondekire kama kao nigetha mebange niguo kana tiguo karejini cina kiama kiao kina munene wao igikuyu twiku nikio twi haha tuthondeka kama gaitu getagwo Jubilee na Jubilee tondu iri kuo ri no kumiukiria kuhuha mwaki kwakiriria uririmbuke. Ambunge ningi ni mahuthirire mweke gukirira munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni kwagira President Kenyatta gitio, makiuga ica-ini ikuhe President ni agucera gitaro-ini giki gia gatagati wa bururi niguo gutariria muingi kiria giacungiriirie mahukane na Ruto. Tondu maraigwa Uhuru ni aroka makainaina ki makainaina ikere niki kiratuma mamake ni tondu ni aritwira atiri wira uria arutite miaka igana ina na nuthu ria mundu uyu amogarukire ona hau mbere no mwanyita kau wa keri ni agutwira aria maturaga maiyaga. Maya ni uriri kiama kia Jubilee ruhonge rwa Naikuru ruregete kwamukira muikuirwo wa ungumania wa kigina kia muingi ruhonge-ini rwa NYS Ann Ngirita kiama-ini thutha wake gutariria kioneki gia gukahuranira giturwa kia Ambunge mutumia kaunti-ini ya Naikuru na tigiti wa Jubilee. Nimeamua kusimama kama women rep Nakuru County kwa sababu nimekuwa nikiangalia, naona vile wanawake wenzangu wanateseka na youths. Mimi mwenyewe ni youth, kwa hivyo najua yale mambo watu wamekuwa wakipitia. But we have sent her to the EACC and other relevant authority to clear her, to get certificate of clearance from KRA, from the DCI before she comes into our party, because it is very important to know that Jubilee is a very clean party. Koguo ni wega kuga magoti maitu marute wira narua niguo nake mundu innocent ndagakorwo ni aratuirwo uria atari. No mundu angekorwo akiri na mashira maria mangigiria akorwo agithii na mbere ndikuga ni wega tondu ni gukorwo igitucokia na thutha. No muno njuge wira ni wa political parties. Nakuo kaunti-ini ya Nairobi muhuraniri giturwa kia ubunge gia Starehe Amos Mwago ni athamite kuma kiama kia UDA na kuingira kiama-ini kia Jubilee, kuria atanyite gukarirukia bendera ya Azimio la Umoja giturwa-ini giki thutha wa Stanley Kimura uria urahuranagira giturwa giki kwiyeheria. Umuthi njukire guku kwa Jubilee nigetha ngorwo ngirizaini kiama-ini kiu kia UDA na ruri guku kwa Jubilee na nikio kiama kiria ngurugama nakio twariti hana my brother na ni miario turaririe muno tukirora interest ya andu a Starehe na nginya interest ya Starehe na turona haria twi safe ni anda Azimio na kuringana na uria president witu araugire Jubilee ndekuite turenda kuonania ati ithuĩ twetagirira president atuonie mwerekera na ni aratuonirie mwerekera ni Jubilee na Jubilee ni Azimio. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mwaura wa Gunya. Jubilee Party.